Paunak a lian 31. Kumpipa tungah ngaihsut piakna. Kumpipa Lemuel a nu in a thuhilhna. Kong it mahmah ka ta aw, thu ngenngenin kong neih ka tapa na hi hi. Nangma tungah bangteng hong gen ding ka hi hiam? Na thatang teng numei tungah beisak kei inla, na sum khempeuh numei tungah zang kei in. Numei in kumpipa siasak thei hi. Lemuel aw, ka thugen hong ngai in. Kumpite in zu nekhuai lo a, mi ukte in khamtheih zu a duh ding hi lo hi. Zu ne le uh, thukham mangngilh uh a, thukham hei-in mizawngte gim piakha thei uh hi. A si dekdekte khamtheih zu pia inla, a lungkham mahmahte lenggah zu pia in. Amaute nesak lecin a zawnna uh mangngilhin a lungkhamna uh phawk nawn lo ding uh hi. Thu a gen thei lo mite adingin thu gensak inla, a huh ding a om lo mite panpih in. Amau ading thu gen in, thu a tangin khen inla, a zawng a cimawh mite amau adingin a kilawm hamphatna ngahsak in. Zi hoih pahtawina. Zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. A pasal in muang mahmah a, a innsung uhah an nek kitasam ngei lo uh hi. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. Amah in samul le khau zongin thanuam takin na sem hi. Amah in sumbukte vanpua tembaw bangin gamlapi panin an hong ciahpih hi. Phalvak tungin zingtho a, an nek ding teng limtakin bawlin, a nasem numeite sep ding teng a vaihawmsak hi. Amah in leitang hoih penpen zonga a thalawhsa sum tawh a lenggui lo ding a lei hi. A nik singtenin a puanban zial a, thalawp takin na a sem hi. Amah in a nasepte a manphatna thei a, zankim zankhang dongin nakpi takin na a sem hi. Amah in khaukhekin a puan ding gantawm hi. A zawng mite tungah amah cing mahmah a, a cimawh mite tungah huhna a pia hi. A innkuan buppi puanlum guanzo ahih manin phalbi tun ding lunghimawh lo hi. Amah in a puan ding khuitawm a, saiha dial puansan vive a silh zo hi. Thukhen upate lakah a pasal a tut ciangin mite lakah a kitheikim mi khat ahi hi. Amah in puan khui-in kawnggakte zong bawl a, sumbukte tungah tuate a zuak hi. Amah a thahatin zong kizahtak a, mailam hun ading a lungpatau lo hi. Amah in a pilna tawh thu gen a, kamkhum takin pau hiathiat hi. Amah in a innkuan sung kisapna teng sem a, a tawntungin manlah den hi. A tate in amah it mahmah uh a, a pasal in zong pakta mahmah a, zi hoih tampi a omte hangin, nang kana hoih kuamah om kei, ci-in a phat hi. Ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. A sepna khempeuh hangin amah phat un, mi khempeuh in a zahtak dingin a kilawm ahi hi.